Go bareng-bareng donga, muga-muga gak mati sing donga, mati sing ngamini donga. Eling napa sing dieling-eling wau? Bunga susah, bejo cilaka, suwarga neraka tergantung ning donya pisan iki tok. Dieling-eling nggih. Pak, engko sampean kancane dielingne kudu oleh 50 tok. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yasma'. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Allahumma khalisna min alamil faqri wa dhulli wa'simna minal bala wal waba wa qa'una min syururil a'da'i wa syayatin wa nufusil ammarati bisu. Allahumma yassir lana al-iqtidam fi jam'il umuri diniyah wa dunyawiyah wa khassil muradana bil khair. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna istinabah. Allahumma anqidh qulubal ulama wal muslimin min nawmi ghaflatihim al-amiq wahdihim ila sabilir rasyad. Allahumma ya hayyu ya qayyum ahyi jam'iyatana nahdlatul ulama hayatan thayyibah ila yaumil qiyamah bi barakah. Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Warzuqhum quwwatan ghalibatan ala kulli batilin wa dhalimin wa fakhin su'in la'allahum yattaqun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin khairil bariyah salatan tahsuru biha dzurriyyatan shalihah wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Muga sareng-sareng kafarat majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sugeng kundur Bapak Ibu, muga-muga mantune pengajian gesang kula panjenengan tambah barokah. Allah muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi